Halo guys, kembali lagi bersama saya di channel Merpati Kito. Oke, di video kali ini kami akan berbagi tips rahasia menggiringkan merpati sampai keket. Tapi sebelum itu subscribe dulu ya guys. Oke guys, selama saya bermain merpati banyak masalah yang saya temui. Yang pertama-tama itu giringannya tidak bagus. Nah, banyak saya mencoba membeli produk-produk ini untuk giringan, ternyata giringnya tidak bagus. Tapi saya akhirnya menemukan produk yang sangat bagus giringannya. Ini dia. Teman-teman bisa beli ini di mana saja, di tempat-tempat burung kicau juga ada itu. Ini buktinya guys, buktinya ya, saya tidak bohong ya. Awalnya giringannya jelek ini, sekarang mulai semakin lama pakai ini semakin bagus. Jadi teman-teman yang kesulitan menggiringkan giring merpatinya, coba teman-teman pakai ini ya, mudah-mudahan cocok untuk merpati teman-teman. Cara pemakaiannya sangat mudah, itu hari misalkan kita mau ikut lomba, dia maksimal pemakaian 5 hari ini. Misalkan hari Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, dan hari Minggu itu lomba ya, jadi pakainya Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Itu nggak boleh diputus-putus, harus pakai terus sampai 5 hari. Jangan Anda teteskan ke mulut Anda, nanti Anda menjadi keket guys. Nah, cukup Anda teteskan dengan merpati ini di mulutnya 5 kali. Itu saja guys yang bisa saya kasih tahu ke teman-teman sekalian. Jangan lupa yang belum subscribe ya guys.